استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جناد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم حسن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمتنا قربتنا وجيراننا وزلقوك علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشنا وتغشم برحمة المغفرة وعلى كل نية نصلي إلى حضرة النبي الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين وأقل درجات الخوف مما يظهر أثره في الأعمال أن يمنع عن المحظورات ويسمى الكف الحاصل عن المحظورات ورعا فإن زادت قوته كف عما يتطرق إليه إمكان التحريم فيكف أيضا عما لا يتيقن تحريمه ويسمى ذلك تقوى إذ التقوى أن يترك ما يريبه إلى ما لا يريبه وقد يحمله على أن يترك ما لا بأس به مخافة ما به بأس وهو الصدق في التقوى فإذا انضم إليه التجرد للخدمة فصار لا يبني ما لا يسكنه ولا يجمع ما لا يأكله ولا يأتفت إلى دنيا يعلم أنها تفارقه ولا يصرف إلى غير الله تعالى نفسا من أنفاسه فهو الصدق وصاحبه جدير بأن يسمى صديقا wa aqallu darajatil khaufi dan sekurang-kurang derajat khauf mimma yazharu asaruhu daripada apa-apa yang nampak bekasnya pengaruhnya fil a'mali di dalam segala amal ayyamna'a anil mahzurat bahwa mencegah dia daripada yang dilarang khauf atau takut satu akhlak nang mulia yang wajib kita miliki ada di dalam hati kita. Nah, untuk mengetahui apakah di hati kita ini sudah bujur ada khauf atau khauf kita sudah bujur. Itu mengetahuinya melewati tanda-tanda nang mengaluar di awak. Karena bendanya di dalam hati kada kelihatan, tetapi nang di dalam hati itu pasti akan mengaluar di awak berupa amal ngarannya. Jadi nang di dalam hati itu disebut dengan ahwal. Nang menimbulkan hal atau ahwal itu adalah ilmu. Jadi ilmu pengetahuan inilah kita belajar ini akhirnya akan membuahkan sifatnya takut. Nah, takut itu akan membuahkan lagi nang disebut dengan amal. Nah, sekurang-kurang amal nang nampak tanda bahwa takutnya sudah bujur ayyamna'a bahwa mencegah dia anil mahzurat daripada yang dilarang oleh Allah. Jadi ukuran sederhananya apakah seseorang sudah bujur takut di dalam hatinya ada maka inya ampih manggawi nang haram. Nah, kayak itu aja. Ampih manggawi nang dilarang oleh Allah.
selama kita masih lagi menggawi nang haram, artinya kada tahan ma'rid, bilanya sudah nafsu hendak lawan nang haram tadi kada tahan pasti tagawi. Boleh jadi orang itu masih takut juga, ada takut di dalam hati, tapi takutnya terlalu kecil, takutnya masih kehalusan lagi, perlu diganali, perlu ditingkatkan, belum sampai kepada target nang dikehendaki. Nah, jadi apa garang nang dikehendaki tadi genalnya, nah itu kita melihat buktinya bilanya kawa sudah ampih nang haram, berarti cukup tuh sudah. Walaupun kayaknya kawa ditingkatkan lagi, cuma minimal kayak itulah. Nah, jadi tujuan utama tadi disuruh kita berisian sifat takut. Apa garang tujuannya? Supaya kita ampih menggawi nang dilarang Allah. Termasuk sebujurnya juga meninggal nang disuruh Allah, karena nang disuruh Allah itu meninggal nang disuruh Allah itu kada boleh juga. Kayak itu. Jadi otomatis aja jangan nang haram-haram nang dilarang Allah seperti segala macam maksiat asalnya digawe ampeh. Atau kewajiban-kewajiban nang asalnya disuruh Allah kada tagawe sekarang hakun menggawe sudah. Nah iya tak? Itu berarti sudah bujur sifat takut. Jadi ini tinggal merasa-rasa akan aja lagi kita nih, bilanya masih ada telanggar dimanapun, mata masih kada kawa lagi manahan daripada memandang nang haram, muntung masih kada kawa lagi manahan daripada memandir nang haram, dan seterusnya parut masih ada lagi diisi makanan nang haram, kayak itulah kemaluan masih kada kawa lagi menahan daripada mengerjakan yang diharamkan Allah, berarti kesimpulannya takut kita masih kurang. Kayak apa mengganali takut di hati? Nah, kebabuli ke asal pulang. Takut itu timbul daripada ilmu. Jadi perlu kita belajar bahkan dua macam samalam secara khusus, yaitu mengenal mengenal jalalullah, kebesaran Allah, dan mengenal uyubun nafsi. Dua macam itu tadi, atau kehinaan diri, kelemahan diri lawan kebesaran Allah. Kebesaran Allah itu termasuk kebesaran siksaan yang disediakan Allah. Dan karena itu bagian daripada af'al. Jadi arti Allah itu secara umum aja, bagi orang-orang yang tinggi mungkin melewati sifat dan asma, dan bahkan ada nang zat kayak itu, tapi itu nang tinggi, kita nang orang awam tuh di af'al aja lah, dengan perbuatan Allah kayak apa, kisah siksa kubur kayak apa, kisah neraka dan sebagainya. Dan takut kita ini apabila sudah bujur sekalipun bukan berarti selesai, bukan berarti aman sudah karena aku sudah kawa menahan diri. Nah, perlu kita ketahui bahwa sifat-sifat di dalam hati itu bisa aja turun naik, bisa masih berfluktuasi ngarannya. Artinya menyakada dijaga, bisa aja hari ini takut isok ampeh, dan hari ini sudah sampai full 100%, tapi gara-gara kita lengah bisa aja berkurang pulang jadi 50% dan seterusnya. Nah, jadi tetap jaga. Jadi makanya tuh kada boleh ampih para ulama itu untuk terus mengingatkan lagi, model kayak hari Jumat. Nah, itu tetap wajib diingatkan, ittaqullah, kada boleh moyak mengingatkan. Fadzakir innama anta muzakkir. Beri peringatan karena ikam memang diulah Allah untuk tukang beri peringatan. Jadi itu memang dasar profesinya, sudah gawiannya. Nabi kayak itulah kayaknya ulama para pewaris Nabi. Dan dijanjikan Allah, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan beri peringatan karena peringatan itu bermanfaat bagi orang beriman. Jadi orang beriman itu memang kadang-kadang lupa, tapi diingatkan, lalu ingat lagi, kayaknya lupa lagi diingatkan, kayak itulah tugas kita. Jadi makanya menuntut ilmu kada boleh ampihan, untuk terus diingat-ingatan, dan kada boleh nang mengingat-ingatakan kada boleh muyak, nang diingat-ingatakan pun kada boleh muyak. Nah, kayak itu sudah tugas kita. Wayah apa nyar ampih ini saling ingat mengingatkan ini, wa tawassau bil haq wa tawassau bis sabr, ini adalah sampai mati. Wa aqallu darajatil khauf, sekurang-kurang derajat tingkatan khauf, mimma yazharu asaruhu, yang nampak bekasnya fil a'mal, di dalam perbuatan kita sehari-hari, ayyamna'a, bahwa mampu dia mencegah anil mahzurat, daripada yang dilarang oleh Allah. Wa yusamma al-kaffu al-hasilu anil mahzurat, dan dinamakanlah kemampuan kita menahan
yang hasil daripada yang dilarang tadi menahan daripada yang dilarang itu adalah wara'an. Jadi disebut sebenarnya itu adalah wara'. Jadi wara' ini pun bahagian daripada takut juga kayak itu. Jadi kayaknya takut itu bertingkat-tingkat. Takut itu mulai nang paling rendah, tak tinggi sampai paling tinggi. Nah, ada satu jenis takut nang disebut dengan wara'. Jadi wara' itu bahagian daripada takut. Napa itu wara'? Wara' itu adalah ketakutan yang mencukupi sampai kawa mencegah kita daripada nang haram tadi. Jadi kadarnya, ukurannya, ganalnya itu ansa itu buktinya karena kawa menahan kita daripada mengerjakan nang haram, ampih kita menggawi nang haram. Nah, itu takutnya pada saat itu tuh dingarani wara'. Dan ini luar biasa, sudah wara' itu sudah luar biasa. Atau barang siapa ada bisian sifat wara', insya Allah selamat. Nah, kayak itu. Jadi wara' itu luar biasa penting untuk kita miliki. Jadi sekarang kita bertambah ilmu pengetahuan lagi. Nah, apa itu wara'? Wara' itu adalah takut yang mampu mencegah seseorang daripada mengerjakan yang dilarang oleh Allah atau diharamkan oleh Allah. Fa in zadat quwwatuhu. Nah, sekarang bisa bertambah lagi, meningkat. Dari wara' itu tambahi lagi takutnya, maka kafa amma yatatarraqu ilaihi, maka dia mencegah juga daripada apa-apa yang masuk ke dalamnya imkanut tahrim, kemungkinan haram. Jadi kada amun haram tetapi ada kemungkinan haram. Jadi mungkin haram, mungkin halal. Nah, ngarannya apa nang biasanya kayak itu nang mungkin haram, mungkin halal tah. Ngarannya syubhat. Nah, jadi mencegah juga daripada nang syubhat itu berarti lebih dari sekedar wara', karena wara' itu cuma sekedar mencegah daripada nang haram. Tetapi ada orang takutnya nang lebih kuat lagi, maka bukan hanya nang haram nang ditinggalkannya, nang syubhat pun ditinggalkannya. Fayakufu aidan amma la yatayaqqan tahrimahu, atau la yutayaqqanu tahrimuhu, bisa jadi baca itulah. Apa yang tiada dia yakini, dia mencegah juga, membawa dia atas meninggalkan apa-apa yang waqad yahmiluhu, dan kadang-kadang salah. Fayakufu aidan amma la yatayaqqan tahrimahu wa yusamma dzalika taqwan. Itulah sebenarnya yang disebut dengan takwa. Jadi takwa itu wara' plus. Nah, jadi wara' lebih daripada sekadar wara'. Jadi jelas kita ulang tadi lah untuk mengingatkan kembali. Nah, kalau wara' itu adalah satu sifat takut nang kadarnya itu kawa mencegah seseorang nang memilikinya itu meninggalkan nang haram, itu wara' ngaranna. Tetapi ketika nang kawa ditinggalkannya bukan hanya nang haram tetapi nang syubhat pun ditinggalkan juga, itu lebih daripada wara', takutnya taganal pada wara', ngarannya takwa. Nah, jadi inilah yang disebut dengan takwa. Jadi berarti setiap takwa itu pasti di dalamnya ada wara' sudah, karena takwa itu lebih daripada wara'. Artinya setiap orang yang meninggalkan nang syubhat pastinya meninggalkan nang haram. Nang syubhat aja ditinggalkan apalagi nang haram. Nah, kayak itu logikanya tuh. Jadi nang ittaqullah itu sebenarnya isinya tuh jauhin nang haram dan nang syubhat, sebujurannya kayak itu tak, kita hendak memahami kayak itu telah. Idzit taqwa, karena yang namanya takwa itu ayat ruka ma yaribuhu ila ma la yaribuhu. Karena nang takwa itu meninggalkan apa yang dia ragu-ragu kepada yang dia tidak ragu-ragu. Jadi ada yakin haramnya, jelas ditinggalkan sudah. Ada nang yakin halalnya, nah ini diambilnya kada apa-apa. Lalu ada perkara nang ragu-ragu antara halal dan haram, ini pun ditinggalkannya juga supaya nyata selamat. Nah, orang ini takwa ngaranna. Jadi tinggalkannya mayaribuhu, yaitu nang subhat, ilama la yaribuhu, kepada nang halal. Nah, jadi nang yakin haram pang nyata, sudah itu kada usah disambat lagi kayak itu tulah, itu logikanya kayak itu. Amun nang ragu-ragu antara halal haram aja ditinggalkan, apalagi nang yakin haram.
Wa qad yahmiluhu. Nah, kadang-kadang bisa sampai kepada membawa dia, ini sifat takutnya tadi, nah, ala ayyatruka ma la ba'sa bihi, apa-apa yang tidak berdosa dengan dia. Kada apa-apa, kada tak salah, kada berdosa. Tetapi ditinggalkan juga makhafata ma bihi ba'sun, karena takut dengan apa-apa yang dengan dia itu menjadi dosa. Wa huwa as-sidqu fit taqwa, itu adalah benar di dalam takwa. Jadi ada takwa biasa, ada takwa sempurna, takwa luar biasa. Takwa biasa itu, jadi cuma ini bagian daripada takwa juga, cuma takwa tadi berarti masih ada lagi nih kawa kita rinci. Takwa itu ada dua. Nah, ada takwa umum, ada takwa khusus. Boleh aja lah istilahnya nang kakak itu telah ada takwa biasa, ada takwa istimewa, takwa spesial. Nah, kalau nasi goreng tuh intalunya 2 biji, lebih daripada nasi goreng biasa. Nah, menyakawa kita sampai ke sini, nang penting tahu dulu nang kayak apa garang nang takwa spesial itu ngarannya as-sidqu fit taqwa. Yaitu meninggalkan yang halal. Nah, ini sudah masuk ke tingkat nang lebih tinggi lagi. Kalau tadi kan nang haram dan nang syubhat itu takwa. Tetapi ada sampai kepada nang halal atau sebahagian daripada nang halal, kada sepenuhnya. Sebahagian daripada nang halal itu ada nang ditinggalkan juga, yaitu yang halal tetapi ditakutkan apabila mengerjakan nang ini bisa jatuh kepada nang haram. Jadi ada nang halal nang kada papa sama sekali, halal tanpa efek samping, itu kada jadi masalah. Tetapi ada halal nang dikhawatirkan membawa efek samping, akan membawa kita kepada nang haram, maka dihindarinya juga. Nah, kayak apa itu ya? Nah, itu bisa aja tuh pikirkan dulu contohnya tuh lah. Jadi nang halal sabujana itu. Cuma bilanya aku terbiasa melihat ini karena kepingin pulang nang haramnya, nafsu kita itu kada pernah puas. Nah, mungkin kayak itu tuh lah. Nafsu kada pernah puas. Jadi walaupun mungkin secara hukum agama itu sebenarnya boleh-boleh aja. Tetapi itu akan membawa nafsu kita menarik karena kepada istilahnya mengangkat pulang di sini boleh sudah, cuma karena bilanya nang kada boleh, itu bisa membawa kepada nang diharamkan Allah. Ya kada usah lah ulun rinciakan gitu atau contoh-contohnya tuh, karena perhati pikirakan aja itu. Jadi walau nyata halal, jadi makanya kalau sebahagian sahabat itu telah meninggalkan mereka itu sampai kepada tingkatan 9/10 daripada nang halal, karena takut jatuh kepada nang haram. Jadi nang halal itu dibagi 10. Nah, diulah 10 bagian pulang nang halal. Nah, di nang ke-11 itu syubhat, nang ke-12 itu haram. Kan kayak itu tak? Sebenarnya 1 sampai 10 ini boleh-boleh aja kita ambil kayak itu tak? Tetapi orang nang jelas nang 1/10 bagian nang nomor 10 ini kada mau, karena itu sudah dekat benar dengan nang syubhat. Bila nang 10 diambil lalu nafsu kena hendak tak akatam ke nomor 11, maka bila sudah nomor 11 itu alamat aja jatuh ke nomor 12. Man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram, jar Nabi. Barang siapa wani mengambil nang syubhat kadanya lawas pang lagi terjerumus ke dalam nang haram. Jadi maka mereka ambil jarak daripada nang syubhat. Jadi ada nang mengambilnya 9 aja diambil, 10 tinggal. Tetapi ada nang 8 aja diambil, nomor 9-10 ditinggal. Bahkan tadi ujar Sayyidina Umar, kunna nada'u tis'ata a'syuril halal makhafata an naqa'a fil haram. Kami meninggalkan 9/10 daripada nang halal karena kami takut jatuh kepada nang haram. Jadi cuma 1 aja diambil, 2 aja sudah kada diambil, 3 makinnya. Jadi artinya ketika kita mengambil nang 1, seandainya juga nafsu kita kuat benar hendak, ya terjerumus ke dalam nomor 2 masih halal. Seandainya terjerumus ke nomor 3 halal. Nang ngaran nomor 11 tadi jauh benar. Itu kelakuan sahabat. Mereka ini bukan takwa lagi, tetapi disebut as-sidqu fit taqwa. Itu takwa spesial, takwa sempurna. Cuma ini tadi masih daripada bagian takwa.
Tetapi ini sudah seakan-akan lebih karena sebentar lagi itu masuk kepada tingkatan yang lebih tinggi. Fa idzan dhamma. Nah, apabila ditambahkan lagi dengan nang takwa nang sampurna ini, padahal sudah luar biasa nih lah. Lalu adalah lagi nang kau meningkatkan lagi ketakutannya, khaufnya tadi lebih besar daripada itu. Maka ditambahnya lagi indhamma ilaihi, ditambahkan lagi kepadanya at-tajarrud lil khidmah. Inya menghususkan diri gasan beribadah. Jadi at-tajarrud lil khidmah itu artinya mengkhususkan diri beribadat saja. Artinya apa nah? Ditetapkan gawianku di dunia ini cuma beribadat saja. Adapun aku mengambil dunia sekedar keperluan beribadat walau kurang daripada satu nang tadi. Karena kadang-kadang keperluan kita beribadat untuk beribadat itu sangat-sangat sedikit, kada perlu banyak. Contoh orang beribadat misalnya puasa. Ketikanya puasanya kada perlu makanan di siang hari, paling-paling makan gasan buka puasa, gasan bersaur, itu pun sedikit aja juga pulang kada banyak, jadi seapa mengambil daripada dunia. Balain lawan kita nang masih rame makan dunia ini. Ada orang di Makkah, laulun ada melihat gitu telah. Kalau kita di Makkah itu sekali makan saikong nah. Orang lebih amun di restoran lah matam orang nyambat di situ tuh. Ya mungkin paling murah 10 rial. Ada 10 rial, kayaknya ada nang 20 rial kayak itu tuh lah. Jadi kadang-kadang bisa aja kita berdua laki bini itu habis 50 rial sekali makan gitu tuh lah. Kali 4.000 sekitar 200 ribuan gitu. Jadi 100 ribu sampai 200 ribu itu biasa aja kita sekali makan gitu. Tetapi ada orang yang sederhana, nah ini haman hendak tahu nah, inya cukup dengan 1/2 rial, jauh benar kalau lah. Karena ngenangaran tamis itu roti orang Arab, itu kadang-kadang sarial itu 4 buting. Lalu ada ulun melihat orang kayak itu di Masjidil Haram, inya sampai waktu buka puasa lah kayak tah inya mengambil sabuting aja tamis tadi, lalu mengambil segelas air zam-zam, lalu inya buka puasa, sudah itu sambayang. Lalu pada saat itu ulun tak pikir nang kayak ini sabujudnya dunia tah. Amunnya kita hendak disederhanakan jadi sangat-sangat sederhana, sarial tuh mayu 4 hari. Tetapi ketika kita hendak nyaman-nyaman, ya tadi sekali makan aja 50 rial jadinya, coba bandingkan jauhnya. Padahal itu masih belum biasa-biasa aja lagi itu kada ukuran orang sugih. Ukuran sugih itu nang 1 juta 2 juta sekali ke restoran itu kan biasa aja tah. Jadi amannya bahasa kita tadi sarial mayu 2 hari, sarial itu kan 4.000 dibagi 2 hari, jadi 1.000 rupiah sehari itu kan sedikit benar, itu kurang daripada 1/10 mungkin 1/20 daripada rezeki yang diberikan Allah lawan kita. Tingkatan itu amunnya hendak sederhana tadi, ini orang nang masuk ke dalam takhasus kenapa tadi dengarnya tajarrud lil khidmah. Amunnya sudah hendak menghususkan diri beribadat itu kayak itulah orang nang zuhud terhadap dunia, kayak itulah orang nang menghususkan beribadah. Bahkan kadang-kadang lebih dari kurang daripada itu bisa terjadi. Jadi artinya kada perlu bingung tadi ini 1/10-nya aja nang diambil, 9/10-nya ditinggalkan. Inya memang sebenarnya kayak itulah dunia tuh kada perlu banyak. Semakin kita pengaruhnya semakin kita terkaya daripada dunia, semakin kita dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fasara la yabni ma la yaskunuh. Dia tidak memperdulikan lagi, kada perlu membangun rumah nang sabaik-baik amun banu kada tapi tadiame juga. Ya tadi kayak orang rumahnya halus-halus saja gin, asal ada bisa rumah gin itu sudah luar biasa. Karena sebenarnya seandainya kada rumah pun inya tadi guring di masjid juga, hendak bakameh wisi masjid baik pada wisi rumah seorang. Minum air zam-zam sakahendak aja tah. Air zam-zam itu tu mataimin ujar Nabi, orang kalaparan tah minum air zam-zam itu tahan aja sebulan 2 bulan kada mati tahan, karena kawa jadi makanannya mengandung unsur-unsur makanan di banyu zam-zam aja, apalagi kawan nukar tamis. Satu mat kurma gratis saja sakahendak aja di parak Masjidil Haram itu. Jadi sabujurannya tadi itu napa tadi la yabni ma la yaskunuh, sehingga dia kada membangun apa nang kada didiaminya. Artinya seandainya nyebulah rumah juga sekedar muat awaknya benar aja tah. Ada kita kan kadang-kadang rumah kita genal-genal kamarnya banyak-banyak tadiami kada juga, tak pakai kada juga.
wala yajma'u ma la ya'kuluh, inya kada mengumpulkan apa nang kada cakarta makan juga. Nang kita tukar makanan tuh banyak nang kada tamakan, kadang-kadang daripada nang tamakan sampai kulkas ibak bahna tah dibuang pahabisannya kena ditukar pulang banyak-banyak nang tamakan saapa ya tadi nang tamakan sakalinya tamis tadi nukar 2 buting gitu mayu 2 hari hanya habis. Ada ini nukar sakantungan kena dimakan sedikit ambe dibuat ke kulkas menyala lawasnya dibuang nukar bahasa pulang terus itu kita ngarannya manukar nang kada tamakan membangun nang kada tadiami. Wala yaltafitu ila dunya, bahkan dia kada menoleh sama sekali kepada dunia. Ya'lamu annaha tufariquh, karena ia tahu bahwa akan berpisah dengan dunia itu. Wala yasrifu, dan tiada memalingkan dia ila ghairillahi ta'ala, tiada memalingkan kepada selain Allah nafasan min ampasi, satu napas daripada sekalian napasnya. Kada ada satu napas pun nang dibuang sia-sia kecuali diisi dengan ibadah kepada Allah. Di antaranya dengan zikir. Bila sudah sampai ke tingkatan itu, fahuwa as-sidqu, itu di atas daripada takwa, bahkan di atas daripada as-sidqu fit taqwa, ngarannya as-sidqu secara mutlak. Inilah orang nang bujur. Nah, bahasa kitanya 3 kali itu. Bujur, sidik nang sampurna. Wasahibuhu jadirun bi an yusamma siddiqan, maka orang nang kaya itu pantas seandainya diberi nama siddiq. Orang nang ini cuma setingkat berada di bawah derajat nabi-nabi, minan nabiyyin wasiddiqin. Jadi dari sini tadi kita ada orang nang disebut wara'. Ada nang lebih tinggi daripada wara disebut takwa. Bahkan takwa tadi kawa dibagi 2, takwa biasa, takwa istimewa. Dan ada nang lebih tinggi daripada takwa, ngarannya sidik. Semuanya itu isinya takut. Itu pulang kita bulikakan adalah barataan itu takut. Tetapi mulai takut nang terendah, kemudian nang panangah, kemudian nang puncak, nang sampurna. Wa yadkhulu fi sidqi at-taqwa. Nah, bilanya sudah kita berpandir kayak itu, bila inya nang tinggi kita sebut, maka nang rendah pasti masuk. Karena nang sampurna pang. Jadi amun kita sebut SMA, orang tuh ada beisian ijazah SMA, yakin kitanya pasti ada beisian ijazah SMP, yakin pasti ada SD, karena kada kawa orang masuk SMA kecuali sudah tamat SD, sudah tamat SMP. Kada mungkin orang siddiq kecuali sudah takwa dan sudah wara'. Nah, kayak itu. Jadi itu tadi apa ngarannya wa yadkhulu fi siddiqi at-taqwa wa yadkhulu fi taqwa al-wara'. Karena wara' itu di bawah daripada takwa. Jadi setiap orang takwa pasti wara'. Jadi kesimpulannya setiap orang siddiq pasti takwa dan wara'. Setiap orang takwa pasti wara', tapi kada siddiq. Setiap orang wara' kada takwa lagi dan belum siddiq, karena ini hanya tingkat dasar. Nah, kayak itu. Cuma bukan jangan dihinakan, wara itu sudah luar biasa kayak itu. Walaupun takwa lebih luar biasa, walaupun siddiq puncak luar biasa. Wa yadkhulu fil wara'i, tapi ternyata ada nang di bawah daripada wara'. Bila orang wara' walau takwa kada masuk, siddiq kada masuk, tapi ada nang di bawahnya masuk. Ngarannya iffah. Wa yadkhulu fil wara'i al-iffatu. Jadi al-iffah itu awal-awal takut, pemulaan takut ngarannya iffah. Sebelum sampai kepada wara'. Nang al-iffah itu nang kayak apa? Fa innaha, maka sesungguhnya al-iffah itu adalah ibarat anil imtina'i, daripada mencegah an muqtadas syahwati khassatan. Itu mencegah daripada tuntutan syahwat secara khusus. Artinya napa nang dikehendaki oleh nafsu lalu kita tahan, itu ngarannya iffah. Walaupun nang dikehendaki nafsune bisa nang dilarang Allah, bisa juga kada dilarang Allah kaita. Jadi itu lebih khusus pembicaraannya tuh. Kalau dari satu sisi itulah lebih khusus, tapi dari satu sisi umum tuh bisa kayak itu itulah. Karena tadi nang dilarang, nang dikatujuin nafsu bisa dilarang, bisa kada. Tetapi dibalik kayak itu juga, nang dilarang Allah tuh bisa memang dikehendaki nafsu, bisa kada juga kayaknya pulang kayak itu berbalikannya tuh.
Fa idzan al khaufu nah lalu kita sudah itulah kita masuk kepada kesimpulannya. Fa idzan maka kalau begitu al khaufu khauf itu yuksiru fil jawarih. Itu kesimpulannya aja, khauf itu berpengaruh di anggota badan kita. Baik bil kaffi, baik inya mencegah, menahan sehingga kita kada mengerjakan karena memang dilarang, wal iqdam atau kita maju mengerjakan karena memang dibolehkan. Wa yatajaddadu lahu dan memperbaharui baginya bisa babil kaffi dengan sebab, jadi ini ngarannya nih berubah kayak dapat ngaran baru karena inya menahan secara umum maka disebut ismul iffah, di ngarannya iffah. Wa huwa kafun an muqtadas syahwati, nah, yaitu menahan daripada tuntutan syahwat. Nang dikahandaki nafsu kita tahan, ngarannya iffah. Wa ala minhu dan yang lebih tinggi daripada iffah itu al wara'u, hanya masuk kepada wara'. Fa innahu ammu li'annahu kafun an kulli mahzurin. Maka itu lebih umum karena sesungguhnya dia menahan daripada setiap yang dilarang. Wa a'la minhu nang lebih tinggi daripada wara at-taqwa, yaitu takwa. Fa innahu ismun, maka takwa itu adalah nama lil kafi anil mahzur wasyubhah jami'an. Ngaran takwa itu adalah nama bagi orang yang kawa mencegah daripada nang dilarang, nang diharamkan dan nang syubhat, ragu-ragu. Jami'an keduanya. Wa wara'ahu ismu sidqi, di atas, di belakangnya lagi, maksudnya di atasnya lagi lebih tinggi lagi baru disebut ismu siddiq. Nah, ngarannya disebut siddiq, sifatnya tadi as-sidqu. As-siddiq wal muqarrib, dan orang yang sudah dekat mendekatkan diri kepada Allah. Al-muqarrab ya kalau lah muqarrabin kan. Al-muqarrab ngarannya orang yang didekatkan. Wa tajri ar-rutbatul akhirah mimma qablaha, maka berlaku derajat yang terakhir ini mimma qablaha dibanding daripada nang sebelumnya, majral akhassi minal ammi, itu menampati tempat khusus daripada umum. Jadi nang semakin tinggi itu berarti semakin khusus, semakin rendah berarti semakin umum, artinya lebih luas. Fa idza dzakartal akhas, maka apabila engkau sebut nang khusus, faqad dzakartal kull, maka engkau telah menyebut nang umum, nang di bawahnya. Kama annaka taqul, sebagaimana engkau berkata, al insanu, manusia itu imma arabiyun, boleh jadi orang Arab, wa imma ajamiyun. Jadi kalau kata-kata al insan itu sendiri nang ngaran manusia, dan itu masuk aja orang Arab masuk, orang non Arab masuk, ajami non Arab. Wal Arabi, ketika kita menyambat itu al Arabi, orang Arab itu imma Quraisyun aw ghairuhu. Orang Arab itu ada orang Quraisy, ada orang lain daripada Quraisy. An masuk aja kepada kata-kata Arabi. Cuma nang kada masuk lagi orang nang non Arab, orang nang kada Arab, orang Eropa kada masuk, orang Asia secara umum selain Arab kada masuk, orang Afrika kada masuk. Wal Quraisy, ketika berbicara kita al Quraisy, nah itu kada beratan orang Arab masuk di situ, walaupun setiap orang Quraisy itu pasti Arab, pasti manusia nang di atasnya. Imma Hashimiyun aw ghairuhu. Kemudian orang Quraisy sendiri terbagi kepada Hashimi, itu apakah keturunan Hashim ataupun selain daripada Hashim. Wal Hashimiyu, kemudian Hashim pulang imma Alawiyun aw ghairuhu. Alawi kalau di dalam Imam Ghazali ini itu keturunan Sayyidina Ali lah, jadi lain lawan Alawi nang di Hadramaut, itu nang Bani Alawi itu lain pulang. Itu daripada Alwi Amil Faqih kalau ada salah telah ada, nah ini dari nisbah kepada Sayyidina Ali, keturunan Sayyidina Ali itu disebut dengan Alawi. Jadi baik keturunan Sayyidina Ali atau wa ghairuhu, lain daripada keturunan Sayyidina Ali walaupun sama-sama Bani Hashim. Dan seperti misalnya Sayyidina Abbas, nah, dengan anak-anaknya Abdullah ibnu Abbas dan Al-Fadl dan lain-lain, itu Hashimi juga tetapi bukan Alawi. Nah, nang Alawi itu wal Alawiyu imma Hasaniyun au Husainiyun. Nah, jadi nang ngaran Alawi itu cuma dua aja, baik keturunan Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain. Dan seterusnya kena tadi dianuakan masing-masing. Kalau sudah Hasani, itu tinggal keturunan dari Sayyidina Hasan, Al-Husaini keturunan dari Sayyidina Husain. Walaupun kalau Husaini cuma satu aja toh, mesti keturunan daripada Sayyidina Ali Zainal Abidin, karena cuma itu aja nang baisian keturunan. Fa idza dzakarta annahu hasaniyun masalan, maka apabila engkau menyebut bahwa seseorang itu hasani, masalan,
faqad wasaftahu bil jami, maka engkau telah mensifatkan dia dengan al jami, yaitu keseluruhan. Artinya apa nah? Bila seseorang itu Hasani, berarti pasti Alawi, sekaligus pasti Quraisy, Hashimi, pasti Quraisy, pasti Arabi, pasti al-insan. Wa in wasabtahu bi annahu Alawiyyun wasabtahu bima huwa fawqah, apabila engkau sebut itu Alawi, ini keturunan Sayyidina Ali, maka kita telah menyebut nang di atasnya aja, wa huwa bima fauqahu, bima huwa fauqahu mimma huwa a'amu minhu, pasti nangaran katurunan Sayyidina Ali itu pasti napa Hashimi, pasti Quraisy dan seterusnya, tetapi belum tentu Hasani, belum tentu Husaini. Fa idza dzakarta annahu masalah wasabiyan huwa fawqa mimma huwa a'amu fakadzalika idza qulta siddiqun, maka demikianlah apabila engkau katakan seseorang itu siddiq, faqad qulta, maka sungguh telah engkau katakan innahu taqiyun, pasti orangnya takwa. Taqiyun itu orang yang takwa. Wa wari'un, di situ makalan telah jadi kalau isim fa'ilnya waraun tadi sifat, kalau orangnya wari'. Kalau takwa itu sifat, kalau fa'ilnya taqi. Jadi fa innahu taqiyun wa wari'un wa afifun, afif itu nang iffah tadi. Fala yambaghi an tazunna, maka jangan tiada seyogianya bahwa engkau menyangka anna kasrata hadhil asami tadullu ala ma'anin katsiratin mutabayyinah. Jangan sampai kamu menyangka bahwa banyaknya nama-nama ini menunjuk atas makna yang berbeda-beda, yang banyak dan berbeda-beda kada. Jadi kita harus paham, harus paham makna, jangan sekadar terkecoh dengan bahasa. Jadi ketika ada orang menyebut takwa, takut kada? Takut. Ada orang menyebut wara, takut kada? Takut juga. Ada orang menyebut siddiq, takut kada? Takut juga. Cuma takutnya aja nang berbeda-beda. Nang ini tak halus, nah ini tak sadang, nah ini panggenalnya kayak itu. Jangan punya lain ini takwa, lain pulang lawan siddiq. Ya ada lainnya, ada samanya, bahkan lebih cenderung samanya aja. Karena nang lainnya cuma ganal halusnya bener aja, sama-sama takutan, sama-sama khauf. Itu orang nang alim tuh kayak itu, isinya nang penting, bukan sekadar bahasanya bener aja. Jadi napa tadi yang bagi antazunna, fala yang bagi antazunna anaka surat hadil asami tadulu ala ma'anin kasuratin mutabayyinah fayakhtalitu alaika, maka tercampur baur atas engkau, bingung jadinya. Jangan bingung. Kama ikhtalata ala man talabal ma'ani minal alfaz, sebagaimana orang nang mencari makna itu daripada lafaz. Walam yutbi'il alfadha al-ma'aniya, tiada mengikutkan akan lafaz, akan makna. Jadi nang kita cari itu makna dahulu. Masalah kayaknya memberi istilah makna ini dengan kata ini, itu kada jadi masalah lagi. Makanya kadang-kadang menurut saykum ulama belain lawan ulama nang lain maksudnya sama, kita kada bingung. Kenapa? Karena kita maknanya sudah paham aja. Beulah istilah itu bisa si A memberi istilah ini, si B memberi istilah ini, nang penting nang dikehendakinya sama aja. Model kayak bahasa nang berbeda juga, atau ini bahasa Arabnya ini bahasa Indonesianya ini. Ada orang nang penting benar bahasa itu kadanya nang marga kealiman pang marga jahil. Ada orang kada anak sambayang lagi, ini sambayang kada ada di Quran ya. Kadanya ada bang Quran bahasa Arab, di Quran tuh ada sholat ya. Kakak itu dia asa alim benar para saya. Ini bahasa benar aja, bahasa benar aja. Jadi nang kita orang hulu sungai itu menyebut sambayang, iya sholat nang di dalam Al-Quran perintahnya aqimu, dirikan sambayang, aqimus sholat, iya itu tadi kerjakan sambayang, dirikan sama itu bahasa kitanya. Jadi kada usahlah masalah bahasa itu terlalu dipermasalahkan, nang penting maknanya kita paham sudah. Definisinya tahu, napa garang definisinya sholat, iya jadi definisinya sembahyang, yaitu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim bi arkanin makhsusatin dan seterusnya, itu nang penting. Ketika sudah ditakuni nangaran sholat itu napa tadi ya, tanhanil fahsya'i wal munkar, itu lain definisi.
Itu malah fadilatnya, manfaatnya nang maf'ulun bihnya napa garang aqimis shalah. Jadi itu akim itu perintah, as-sholata nang diperintah itu nang maf'ulun bihnya. Lalu sambung inna sholata tanha. Jadi ada nang tadi nang penting bilanya kada mengerjakan tanha wal fahsya wal munkar kada usah dikerjakan berarti sudah salat. Nah itu tuh ngaran bungul. Kada tahu definisi, kada tahu bahasa. Tadi nang diutak-atik nang di itu ngarnya pintar pandir membulak-balik bahasa benar aja. Ini itu jahil ngarannya kalau menurut Imam Ghazali itu ikhtalata itu campur-campur di otaknya karenanya cuma talabal ma'ani minal alfaz walam yutbi'il alfaz al ma'ani. Cuma nang kakak ini la yaqiluha illal alimun, kada paham kang nang kakak itu kecuali orang alim. Tapi kadang-kadangnya merasa lebih alim daripada orang alim, lalu kadang-kadang dipadahi. Fahadhi isyaratun, maka nang kakak ini adalah isyarat ila majami'i ma'anil khauf, kepada kumpulan daripada makna-makna khauf. Sekarang kita sudah mengerti nang ngaran khauf itu nang kayak apa. Jadi kesimpulannya nang mana tadi nang dikehendaki minimal wara sampai kepada wara. Amunnya kawa lagi tingkatkan daripada wara kepada takwa. Bahkan dari takwa nang umum kepada takwa nang khusus. Bahkan kita berharap mudah-mudahan diberi rezeki oleh Allah sampai kepada tingkatan siddiq sebelum kita mati, amin ya rabbal alamin. Wa ma yaktanifuhu, dan apa-apa yang dikandungnya, min janibil ulwi, daripada jihad nang tinggi, kal ma'rifati, seperti ma'rifat. Jadi apa maksudnya? Khauf itu kita andak di tengah-tengah. Dan kita paham dahulu nang kita andak di tengah, karena ini tujuan pembicaraan kita. Bahwa khauf itu ternyata tadi mulai iffah, wara, takwa, siddiq fit takwa, siddiq secara mutlak. Nah, tetapi ini kada bisa timbul dengan sendirinya kecuali ada atasannya nang menyebabkan. Karena ini ternyata adalah hal. Hal itu akan timbul ketika ada ilmu. Nah, ilmunya ngarannya al-ma'rifah al-mujibah lahu, nang mewajibkan daripadanya. Itulah nang disebut innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Jadi kita penting untuk menuntut ilmu. Ilmunya terutama dua macam. Ilmu bijalalillah wa biuyubin nafas. Nang kayak itu ta. Ini nang penting benar nih ilmu nang ini nang perlu diulang dibicarakan panjang lebar kada papa. Panjang lebar bagus aja, kadang-kadang panjang lebar ada nang kada bagus. Menjadi kebanyakan pandir. Tetapi ini termasuk nang bagus panjang lebar karena tujuannya supaya menimbulkan hal tadi. Insyaallah mudah-mudahan kayaknya ada nih pembicaraan panjang lebarnya tah. Nang kayak apa kita lebih mengenal tadi apa? Mengenal jalalullah, kemudian mengenal uyubin nafsi. Kalau di dalam kalau di dalam kitab Minhajul Abidin misalnya aja telah di antaranya nih Imam Ghazali mengingatkan kita supaya timbul khauf ini. Nah, kita ini lah lawan sedikit api dunia. Nah, itu kada tahan. Lemahnya kita nih, hendak tahu lemahnya kita tak. Kita nih jangankan api dunia, kita nih nyamuk aja tuh ikut kita biasanya kada tahan, kada menapak. Kada merasa akan tak. Terlalu lemah kita ini untuk menahan sakit, terlalu lemah untuk menahan sakit. Lalu misalnya ada lilin gitu aja, itulah lilin, lalu disuruh orang ujung tunjuk kita aja sarwas saja kada usah banyak-banyak, coba bang aja payakan ke api lilin itu semenit kada tahan kita, kada usah semenit 10 detik aja mungkin kita kada tahan dibakar ditahannya gitu. Nah walaupun kada karena bungol bener aja bang beluyuh-luyuh ta, cuma ukurannya tuh tahan lah kita menahan. Nah bila nang kayak itu aja kada tahan, masa api neraka kita hakun. Nah, kayak apa kisah napanya ngarannya tuh. Nah ini masuk jalalullah tadi atau afalnya Allah, kayak apa kisah api neraka, panasnya api neraka. Kayak apa nang kisah Nabi Adam itu apa, ketika Nabi Adam turun ke dunia lalu malaikat Jibril disuruh Allah mengambil sedikit bara api neraka. Lalu diambil oleh malaikat Jibril model kayak biji kurma, jaka itu bara api neraka itu langsung ditagur oleh malaikat penjaga neraka. Wahai Jibril, gasan apa itu kamu ambil? Ujar malaikat, aku disuruh Allah gasan menjurungi Nabi Adam karena di bumi belum ada api. Nabi Adam perlu gasan bermasak-masak.
Ujar malaikat penjaga neraka, wahai Jibril, itu nah bara api neraka nang kaya biji kurma tah. Itu kalau ikam andak di bumi, jangankan bumi, 7 lapis langit dan 7 lapis bumi itu langsung terbakar jadi habu. Angka itu jadi bayangkan aja kayak apa yuk kira-kira orang dibuat dalam api neraka. Kamu hendak tahu panasnya api neraka tah. 1000 tahun api neraka itu nang habang itu di apa ngarannya dipanasi itu sampai berubah menjadi putih. 1000 tahun pulang nang putih dipanasi sampai menjadi hitam. Di dunia kadada kita nang paling panas tuh nang putih itu sudah gin kadada nang tahannya besi aja itu akan meleleh. Lihatnya api nang putih itu napa api orang tukang las dah. Itu hanya 1000 tahun itu panasnya tah. Amunnya nang sudah tambah 1000 tahun nang hitam nang apabila diandak tangan di hadapan kita kada melihat saking gelapnya kayak apa panasnya. Iya tadi ukurannya kayak biji kurma aja tuh terbakar seluruh dunia. Jadi bang kayak apa? Ambil sedikit saja, maka diambil sedikit halus kayak ujung beras. Ini pang ujar Jibril, itu ujar malaikat. Mun diandak di muka bumi langsung laut kering. Kada ada tumbuh-tumbuhan yang mampu tumbuh di muka bumi. Kan kayak itu tak kayak limbukut bahasa orang bahari itu kayak banih nang patahan banih tah, beras tah. Jadi bang kayak apa ujar Jibril? Itu randam dahulu di 7 laut nang ada di langit. Maka dirandam di laut pertama, maka mendidih laut pertama menggurak, randam kedua mendidih sampai nang 7 itu diandak di gunung nang paling keras, gunung batu nang akhirnya langsung tenggelam, merasap ke dalam, jatuh kembali ke lapisan bumi nang ke-7, kembali masuk ke dalam api neraka. Seluruh gunung-gunung berapi nang ada nih bakas kalaluannya bener aja kadada apinya, kadada lagi sudah tabulik ke dalam neraka. Nah, amunnya kita pikirkan dengan tenang, nah kini insya Allah timbul takutan. Fattaqun naral lati, takutlah kalian akan api neraka. Waquduhan nasu wal hijarah. Nang diulah Allah jadi bahan bakarnya tuh pertama manusia, nang ke-7 maksiatnya. Lawan al hijarah dan batu-batu aja bahan bakarnya tuh batu. Kalau kayu kada tahan. Supaya tatap napa ngarannya tatap berkobar itu batu. Itu bahan bakarnya adalah api nang bahan bakarnya batu bara kok kurang lebih lah. Ini batu-batu cadas, batu-batu nang keras itulah bahan bakar api neraka nang jadi tetap bergemuruh, tetap bergelora. Lalu manusia dibuat ke situ kayak apa kira-kira? Itu untuk menimbulkan ketakutan supaya kita jangan maksiat. Jadi ilmu inilah tadi nang akan menambah takutan kita. Jadi dari sisi atasnya, itu yaktanifu min janibul ulwi kal ma'rifah al mujibah lahu, kemudian wa min janibis sufli dari sisi bawahnya ya amal. Nah, jadi di atasnya ilmu, di tengah-tengahnya ini nang pokok pembicaraan kita hal ngarannya khauf, lalu sampai kita membicarakan ke bawah-bawahnya kal amal, yaitu menimbulkan amal-amal tadi ya mencegah daripada nang dilarang Allah, mendorong kita mengerjakan nang disuruh Allah. Meninggalkan mulai nang haram, kemudian nang syubhat, dan kemudian halal nang kita khawatirkan akan membawa kepada nang haram. Al-maqasadir amanu baik kafan ya nang dilarang tadi, wa iqdaman mengerjakan nang disuruh, kadawani lagi meninggal. Itulah nang diharapkan daripada ilmu ini. Insyaallah karena akan datang kita akan mendengar pulang penjelasan bayanu darajatil khauf, penjelasan derajat-derajat takut, waqtilafihi perbedaan-perbedaannya fil quwwati wad dha'fi di dalam antara kekuatan dan kelemahannya atau nang kuat dan yang lemah. Insyaallah mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih terjadi segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah, diangkat Allah segala penyakitnya, yang meninggal dunia diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya. Mudah-mudahan kita beratan diselamatkan oleh Allah daripadanya, amin ya rabbal alamin. Ala hadziniyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمينا عنا ولا تذب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وشر الفاتحة ورحمة الفاتحة فرج الهم كشف الغم يا من العباد يكثر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجروز والفتن والفاحشة المنكرات والشبه المختلفة والشديد والمحن والظهر منهم وبطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلاد المسلمين جميعا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.